Laponia, diwallit rak ar c'hirvi-erc'h. D'ar Meurzh 10 a viz Gwengolo e oa bet ur gwallzarvoud war un hent e kornad Koinoù e reter Laponia. Klasket en doa blenier ur c'harr hobregonet hag a gase soudarded tremen e-biou ur c'harr-erc'h ha daou. Aet a-benn en ur c'harr brezel all dirazañ ha 12 soudard gloazet skañv. War-dro 340 000 karr-erc'h a zo e Laponia. E dilost an hañv ez eont pell da gavout boued ha da dec'hel rak ar moustiked. Ingal e vez kavet ar c'harveged-se war hentoù ar vro, ne spontont ket rak ar c'hirri-tan.